Sa janna m'at apertu mi dimando cal'est unu poeta chi b'est tando ch'at tentu cust'onore non bi creo, ma dignu custu grabbu mi nde leo e finas chi non canto non mi canno, su saludu de Orune a Nuoro, de cultura capitale su tesoro. Nuoro s'Ortobene a sentinella, in sinu sa Barbagia ti custoit, dae artu 'e su chelu che istella, t'ammirat un'istante ca non morit, su disizu pro ti narrer cantu bella, lu ses e incantadora chi nde gioit, sa terra chi t'at dadu sa natura, su mundu chi nd'at tentu sa cultura. In mundu sa Barbagia illuminada l'as tue universale chin prodezza, s'istoria de Sardigna racuntada chin testos eloquentes de saggezza, sos mitos de Barbagia innamorada nd'an fattu 'e sos romanzos sa carezza, de Nugoro Sardigna e prus innedda s'immagine de Grazia Deledda. Su milleottichentosettantunu sa luche t'appartenet sa vida e terminat in s'ora su digiunu de sa mente luminare istabilida, ca vitale sapiente fit naschida po dare su tributu chi mancunu de fede e volontade pius digna onorat che a Grazia sa Sardigna. Ma Nuoro ti restat solu in coro, ca Roma est sa tzitade ch'istas fora, su millenovichentos sa dimora, po dare su valore de s'alloro, ca fatta l'as illustre chin decoro, e celebre de mundu ch'est ancora, famada ma s'istintu non t'at bintu, de Roma ca de sarda l'as dipintu. Ca su talentu chi nemos teniat t'at fattu onore po cada argumentu, chin d'una pinna de su testamentu chi b'as dassadu cando ti pariat su tempus tando chi non bi s'intentu de custa fama chi nemos aiat istabilidu sa celebridade po sa cultura de s'umanidade. Sa mente prediletta e generosa, fecunda ti cunsignat sa natura, impavida sa manu ch'as famosa, nd'at pintu sa Barbagia de cultura, iscritos in sos libros de bravura, ses semper un'ammiru de sa losa, ca sa virtude chi tenias colma t'at fatu Nobel in cudd'Istocolma. Severa madre Cosima Annalena, cand'a s'abbentu nd'at tessidu sa trama, Marianna Sirca, cenere de vena, sos libros tuos an dassadu fama. In Orune columbos ispargheris, chena sa bidda 'e su bentu antica dama, bit Angelica in corte sos miraculos, chi paren de Isaia chent'oraculos. S'òpera fata de Elias Portolu racontat su betzu 'e sa montagna, tando fintzas in confine ma s'intragna de naufragos in portu nd'at su dolu e cussizat su talentu s'oriolu, sa creja in solitudine campagna de iscrier su 'ocu in s'olivariu e s'omine segretu solitariu. Ma una sorte 'e ingratitudine nde mustrat de su male s'interesse, po s'orfana Sardigna 'e gratitudine su millenovichentos trintasesse, ma Roma capitale si lu sesse, sa morte l'at in sinu solitudine, sa creja chi nde mirat de campagna, su sarcofagu 'e marmaru s'intragna. Oje restas in iscolas monumentu e t'insegnan professores luminares de Sardigna, continente cantos mares, illustres e docentes pro s'eventu de sa nobile iscritura in testamentu, lodanneti sos libros pro sanares cudd'orfana cultura ch'as dassadu dae cando sa Nuoro t'at formadu. Como ti saludo e mi dispedo, Grazia ma mi restat s'isconsolu, cando iscunfortadu resto solu, afflittu chin sa pinna chi mi sedo, mi dimando in solitudine mi pedo, puite gloriosa in oriolu, po s'eternu ti consolat una lastra e non torras a meressere una mastra. Grazie.